Oh, une bonne sieste, ça va faire du bien, ça. Qu'est-ce que c'est, cette bête? Voilà, j'ai plus sommeil. Bon, moi, je vais me faire un café. Pensez à vous abonner à mes réseaux, activez la cloche et laissez-moi un commentaire, ça me fait super plaisir. Merci pour le soutien. Et n'oubliez pas d'aller visiter mon site